Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab hnub no kuv ho tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los mus saib txog kab li kev cai ntawm kuv cov neej tsa Hmoob Kab na. Uas yog hnub no kuv yuav coj nej sawv daws mus saib hais tias lawv ua dev dab es yog ua li cas no na. Raws li ntawm kuv ib txwm paub yus caj yus ces los ces peb muaj nyuj dab, kuj tsis paub hais tias yog lwm cuab lwm xeem ne lawv ho ua dab tsi thiab. Txog kev cai hais tias ua nyuj dab yog, sawv daws kuj yeej muaj na, nyuj dab kuv yeej pom hais tias muaj ntau xeem yeej hais tias ua nyuj dab, tab sis mas kuv cov neej tsa no no ces ho hais tias ua dev dab. Ces kuv xav tias tej zaum yeej yog tib txoj hauj lwm tab sis mas siv tus tsiaj no txawv xwb yom. Ces hnub no kuv yuav coj nej sawv daws coj mus saib seb kuv cov neej tsa no ne lawv ho ua li cas rau li cas. Tiam sis kuv ho yuav tsis muab kom ntxaws ntxaws, muab kom txhij kom txhua hais tias twg twg saib es twg twg yuav paub tau hais tias yog li no, lub paus yog qhov no, lub ntsis yog qhov no. Es txhais tau hais tias yog kuv pab neej tsa no cov kwv tij yom, nws yog cov kwv tij ib tug twg ho yog los pom kuv daim clip no kom muab txoj hauj lwm no ua tau no ces kuj tsis theem qhov ntawd thiab. Tiam sis yog nws los pom no ces nws yuav tsum paub hais tias ua li no ces yog peb pab, peb pab ua li no ntag, ces yog tus twg paub lawm no ces tsuas ua kom paub li ntawd, kom tsuas paub li hais tias yog pab twg rau pab twg no xwb na. Ces qhov no ces thov nej sawv daws ho zam lub txim hais tias muab coj los tso ib zaug twb tsis muaj lub paus rau lub ntsis qhov pib mus rau qhov xaus ho muab tso thiab, qhov no nej zam lub txim es kuv ho muab tau tsis txhij tsis txhua los nej sawv daws txhob xav li cas na. Es txij no lawm tod ces peb sawv daws ho los mus saib os. Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab os. Hnub no tuaj saib cov neej tsa Hmoob Khab ua dev dab na. Hmoob Khab ua dev dab os, lawv pib ua lub txaj no. Lub txaj no ces ncaj lub qhov rooj, txaj no nyob ncaj no, ncaj no lub qhov rooj. Ib kaub dej hlab. Ces npaj los ua rau ntawm tus ncej no ne. Thaum no ces qhov rooj txuas. Sawv daws caum caum ib pliag seb lawv yuav ua li cas, kuv yeej tsis tau pom dua thiab. Lam yog Hmoob Khab thiab xwb, kuv yeej tsis tau pom thiab. Thawj npaj npaj no rau kuv thiab xwb na. Nej nrog caum caum saib seb, ib ntsis seb lawv yuav ua li cas rau li cas. Cov poj niam ua hauj lwm. Coj nkaus rau tus ncej tlab. Muab tus hlau los khi kom ti ti na, khi kom nkaus nkaus ncej ko na. Khi kom nkaus nkaus ncej ko na, kuv nti sab laib, khi qe qe, qe rau. Yog twb qhov qhov ces muab los tshau na. Xwm koj nrhav ib rab roj los ib rab ntsa Cov quas puj nyob tog tom no no, ces cov tom no ces txiv neej xwb no. Tus txiv txoj dlab yog tus no. Cov Hmoob khab ces lawv caiv lub kaus mom no ces lawv caiv thaum ua li no. Tej teb tej chaw li no he no nws tau ua mob coj ua nkees, hlais mob plab coj hlais hau los yog tau koj yawg ntawd neeg no. Hmoob khab tau tsis laib lub kaus mom no los nkag hauv tsev ces lawv caiv lub kaus mom no, lawv thaum ua dab ces lawv ua li no. Niam yus txiv yus neej yus tsav, cia dab cia qhua ces lawv ua li no. Nyob sab puag tom poj niam, nyob sab tom no los. Toj pob los tos txhub ntuag li plaws mus rau zoov twm zoov laus ntoo qaug los ntoo ntaus. Ntuag li plaws mus rau cuaj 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 xyoo los tsis pub koj los ntov luaj. Oob sis laij luaj li dlawb moog rua zaaj twg zaaj laug. Ib zaug saub tib kws no ib tshuab neeg laug, neeg tshuab yog ua lawv lub meem ruaj ib ntsis xwb txuj teeb. Neeg tshuab yog ua neeg tshuab lawv saub, Nws ua kuv ua no los yog tsis tau txom nyem yawg ntxawg yawg neeg huab. Tau yog ua ntxhais coj ua lus los yog tsis tau txom nyem yawg ntxawg yawg neeg huab. Deb ua ntxhais deb noj muag los yog tsis tau txom nyem yawg ntxawg yawg neeg huab. Los yog tsis tau txom nyem yawg ntxawg yawg neeg huab. Ua ntxhais npua noj tub los yog tsis tau txom nyem yawg ntxawg yawg neeg huab. Tib tib li nyob lawm nam teb tsis lug, tib kws no teb nqe hu txug. Tib tib li nyob lawm teb tsis lug, tib kws no teb nqe hu tag. Tib li mus li tuaj txug, tib tib li mus tuaj txug rau txooj pom tab mus los tab nyob. Tuaj txug rau ntsab tab mus los tab tsis qaug tsis tshab no lawm. Kuv txiv li mus tuaj txug tsis ntuag nws loo txwm tsis ntuag nws loo laus. Yuav ntuag tuaj txug neeg Tsam no mas pum yawm. Zeb ntog los zeb ntaus ntuag li dlawb mus ntuag toj qhov los ntuag li dlawb mus ntuag zoo txwm zoo laus. Ntoo npaum los ntoo ntaus ntuag li dlawb mus ntuag cuab cuab coj li sib mus ntuag oob sis nam, oob sis nam luaj li dlawb mus ntuag cuaj xyoo kaum xyoo los tsis pub ntuag. Oob sis nam luaj li dlawb mus coj li nkaus rau lawm laus. Zaaj twg zaaj laus rau yuav nqos mus ua quav coj ua zis. Nws yawg ntxawg yawg neeg no yog moog tag nas ib chim no lawm. Saub tsis yuav saub saub saud. Li no lawm. Tas li koj ces tus dlaab qhov ua cas ces yus ua moog xwb os. Lug mus hais rau koj xab vam no, tav no xwb. Cov laus los muaj nyob lub teb chaws, nyob lub teb chaws. Tsis yog kuv txiv li mus tuaj txug, kuv txiv li mus ua dlaab tsis tuaj tuaj tau tsoom pom muaj lub ceg lub ntau, lub ceg lub tau ntau koj nyob. Kuv txiv li mus nyob ua dlaab tsis tuaj tuaj tau tas, muaj lub ceg lub tau ntau koj nyob. Yuav ua dlaab tuaj tuaj tau tsoom pom muaj lub ceg lub tau, lub ceg lub tau ntau koj nyob. Ua tib txwm no ib tsuag no npaum li no, nws tsuas yog ua lub neej ruaj ntseg xwb li tsoom teeb. Suav li zawg li tsoom tawm plaws no lawm. Tsa lus nrov nrov seb. Tus ciam tsis pub poj niam txuam txiv neej thiab. Txiv neej nyob txiv neej ib sab, poj niam nyob poj niam ib sab tom no. Lawv txawj ua. Yog kawg, cas thaum pw ho tsis quav. Tsis tshem li hos, sav tau twg tes mas tshem xwb. Txiv neej tog tog tom no, poj niam tog tog tom no, Hmoob khab cov kev cai. Txiv neej nyob tog tag, poj niam nyob tog txuas, lawv caiv na, ua dab tus dev dab na. Laib mas muab cov ntoo tawv tawv huv ntses na. Tawv tawv ho. Ntshav tug ntawd. Ua nws yog thab puab ntau puab tau puag tod. Tam no ua nqaij siav ces los rau txim. Rau txim rau ntawm lub txaj puas tag, lub txaj tag kis no. Qhov twg, lub twg lub tsis caj na. Coj txug no. Ab tsi ntawm ko? Nplaig. Nplaig. Tso tus nplaig ua ntej. Koj seb. Nrov na. Hais yuam kev. Nrov tag ces nplaig. Cov ntsuag pa no yog quav ciab. Muaj quav ciab nrog tib si. Lub xov tooj tsis kav yus ib txhis. Ab tsi ntawm ko na? Plawv. Nrov tag ces nplaig ces plawv na. Muaj ncaig, tso quav ciab, ntsuag pa tib si. Ces ntawm ko, ha, ntsws, sab, ntsws. Nrov tag ces nplaig, nplaig tag ces plawv, plawv tag ces ntsws, ntsws tag ces sab. Mej cov yog kwv tij Hmoob Khab nyob sab teb chaws Amelikas ces Nej pum ces nej thiaj paub. Ntawm ko dab tsi? Raum. Pos. Ko, plab. Nyuv miv na. Nyuv miv. Muab tus phuam ntawm coj lus ntag. Yog nyuv luj na. Es ko yog tav no, tav nrug zaub no na. Tav nrug zaub no na. Ces ho ua txawv luaj no yom. Mus rooj twb tsis muaj zaub nrug no. Cov nej cov Hmoob qhab no yog Hmoob Leeg, Hmoob Leeg. Ces yuav tau hais ib nrab lus Hmoob Leeg ib nrab lus Hmoob Dlawb. Cov nej tsa Hmoob Khab es nyob sab teb chaws Amelikas, nej yog Hmoob Leeg ces hais ib nrab lus Hmoob Leeg nej thiaj paub. Sab no yog tig xis. Dlaab qhau txauv lawm ces yog tus muam qhab caag ua txauv lawm. Sab no ces sab taw laug. Tig xis nyob tom lub thawj. Ces lug cem peb lub tso sab ncig pub, ces sab taw laug ces nyob rau lub thib ob, ces cem peb lub, ces tso sab ncig pub rau lub thib tsib. Sab tej laug los. Sab tej laug, sab taw Koj ob lub xib npuab nws hais tsis tu. Sab no yog sab taw laug. Thaum kawg no wb kuj thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, muam phauj yawg laus txhua txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau, uas nej raws raws wb los txog txij no. Tiam sis tsis paub hais tias wb hais lo lus twg nws dhau, hais lo lus twg nws tsis yog, lo lus twg ho tsis lom zem, es thov sawv daws ho zam lub txim pub rau wb nawb. Vam thiab cia siab hais tias txij hnub no lawm yav tom ntej los nej txhua txhua leej txhua tus ho tseem yuav raws wb thiab, yuav mloog wb thiab, hais tias yav no lawm tom ntej ne wb ho yuav muaj dab tsi coj los tso rau peb sawv daws tau saib thiab sawv daws ho tau kawm mus rau lawm yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej sawv daws cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua phooj ua ywg yuav tsis muab wb tso pov tseg thiab. Wb los yuav zoo siab txais tos nej txhua txhua lo lus qhuab qhia, nej txhua txhua lo lus ntuas. Qhov twg wb ua tsis zoo los vam hais tias nej yuav tsum tsum wb pob tw ntxiv es wb yuav ua kom zoo lawm yav tom ntej rau peb sawv daws ho tau kawm tau saib tau mloog mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.